Kidamtang Aporahud, Mahamaya constituency ke Parlo, Buragohain polling station angkang, Biren Singh Ingtiarong atawar, rong isi thurpak pen kacaselam ponahud, Iem Lun Singh Teron ke, Biren Singh Ingtiarong apan nang chini nepu, kipupu akoy kipe futak, BJP, Buragohain polling station along, Klembang po tumpen, Perangkiamay kang nipon. Bangso Perangkiamay along pen, alang litum kaning jipon atengki, lapusang aho kalia lampen akoy kipipon ke chok chepasi ninji. Athe Biren Singh Ingtiarong aphan kidamtang Aporahud Iem Lun Singh Teron akirapen penangan soka penang kepalias skim setami ipon bomba. Bangso arong aphan sisi topping mitar pharu hini vet setami selam ipon ronglo. Lapen arunodai skim setami don krip dia tumaphan ipon longpen tangka setami longpon bomlo. Lapen sabha group tumaphan setami kerap ilonglo. Lapen barpi barso athen so setami doning ko ratro tumaphan dhorong party ki chipipe pinpen Pajir pon nonglo. Bonta alang itum Iem Lun Singh Teron aphan akoy kitipon ke ahogalang kali. Lake kili galong ali kecu enje aphan sing leposon kali kalang alang ke koy pon usi ninje. Ike non asal kal ke dolang nili tum hang doning et nang pi ke bang avidan mati nang pi ke Lun Singh lang tanili tum dami khamlo. Aku atal senili tum ke damu. Ang ali nang pi tek biran terong ke chini ne putwigla. Lam putak ni tum pini lam klar ke cipije pasal itu doiglo tasi lambang laso lambang ahokali athema hala sorong pustame ni letum iskim putak stame kepalele baki pipi kanilo pelelo Jung Biren Singh Ingtiarong aphan stame ni tum iskim kepale pon ke hisap pon me ni tum tame ni tum sini skim konana phasi ki bima ki pipe ma ki pele ma ke chengsi ke Biren Singh Ingtiarong aphan ni tum sisi tuping stame ni tum 200 meter ret stame alang tum arong pan itu la panana la itu hilik ong nai dia long pang kan itu klempon pipon lo anparta orunode skim stame alang tum arong aphan don kris ya pane tu mane pipon lo dalang tu non stame heri dorm hachik lo bang cholai pon bom long lo anpar ke seller group tum phan nong ke seller group alang le tum phan tu pella bang ke block ma sene tum pipon iglo anpar ke litrin stame ne tum alang le tum don koira trok do don koira trok phan ne tum litrin stame pipon la ka chetang la ke mane party la ma ke te ka lam ne tum thang ta ma tha the anpar ke lanon PMAU pustame ni letum alat tomorong fan ke pipon don phone hisab do non tat do la pen non la PMAU pustame block pen ke bangji lanon ke bangji hem pustame stop herelab lo geotek en lab lo last time pipon po lasi ni letum PS lo bangkan ni letum rong krini do rong krini pan pustame ni letum skim ki pipon bangke ko ama pustame nang nangali ana bangkane tungke plau tai bangkawe iem sar phan kasor sar mate lapu kan ye bangke alang phan nong no ke jo mate non election apore hablang no ke jo ajo nesi alang li phan la son kan ye longlo la bangke ahokali lake non jitu alang inu bhani tum ale jo enje phansi alang phan ason ye longlo lo kini ye vek alang li la solo sobang renu grupi pustamela ta BJP khisi chulo athe orunodoi to alangli ho ke cheng pen longbom lo anta ate PM Kisan ta longbom lo alangli tu apen chotagale non PM AYU ta la tu malong amendo la pente ako hala PM AYG ta la tu malong amendo jela ana scheme ke long la sia akhai Lun Singh Teron sar phan ke sor sar ke leke nili tu mahin pen ke mane pilah alangli long era phi ka sosar bang ke leke aminasi ki chok chelo Dong mukak pen Singh Ingti Karbiang Nong Live.